Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaok sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit in cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos, mabalos po. Matindog po kita, asin po unan po niya to ang novena para sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indo gabos mga tugang. Ngunyan, Webes sa ika-16 na simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intention. Pasasalamat ni Helda Lianza and family, ni Clarice Lianza, ni Edralyn Arevalo and family, ni Mr. and Mrs. Jack Reyes and family, for Ken Juliana Faye Isaac and Makasinag and Isaac family. Pasasalamat kang Lumanggaya family, ni Edith Katoliko and family, as ni John Michael Santa Isabel. Special na intention, guidance for May 2026,
CPALE takers kang Alava and Howe family. Special intention ni Shiel Faye for fast recovery of Armando Castillo kang Castillo family. For healing of Gani kang Arevalo family. For safe travel ni Charles Catolico. For safe travels and successful job interview of Maria Ashra Yap kang Yap family. For new career and job ni Elaine Ang. For the eternal repose of the following souls, para sa gabos na kalag, kahagadan ni Edralyn Arevalo and family, para sa kalag ni Eduardo kang Chukiko family, ni Eliazar kang Nichelian, kalag ni Domingo kang Balderrama family, kalag ni Ofelia Jose asin Francisco kang Yap family, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio ni Ellen Ang.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato an awit sa pagpuon. Kasabay kan sa tuyang mga intensyon ngunyan na Huwebes, ipamibi tamanan sa tuyang mga tugang na apektado kaining pagbaha, ang mga daing masisirungan, asin ang mga daing kakanon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa Ebanghelyo ngunyan, iniimbitaran kita ni Jesus na buksan ang mata, asin buksan ang talinga, tanganing madangugtaan sa iyang tataramon, asin makasimbag. Punantaan sa tung selebrasyon sa pag-ako kan sa tung mga kasalan, rumdumon ang mga pagkakataon na naging sarado kita sa pagdangog sa Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan paladan na apostoles, nagtugot ka na magbidbid kami kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, apostol, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro nin Exodo. Kanikatulong bulan, pakahali sa Ehipto, sa enot na aldaw, ang banwaan nin Israel nag-abot sa kapatagan nin Sinai. Hali sa Repidim, nakaabot sinda sa disyerto nin Sinai. Duman, sinda naguntok asin nagpatindog nin mga tolda sa atubang kan bukid.
Si Moises tuminukad, asin inapod ni Dios hale sa bukid. Siring-an isabi mo sa mga aki ni Jacob, ipapahayag sa banwaan ni Israel, Uya, minadigdi ako sa imo sa sarong mahibog na panganuron, tanganing madangog kan banwaan kun nakikiulay ako sa imo. Asin, tanganing pagtubudon kaninda sagkod no arin paman. Sinabi man ni Moises, sa kagurangnan ang mga tataramong kanbanwaan, asi nagsabi an kagurangnan. Maduman ka sa banwaan, asin pakabanalon mo sinda, ngunya na aldaw asin sa aga. Maglinig sinda kan sa indang mga gubing, asin magandam sinda sa ikatulong aldaw, hulita sa ikatulong aldaw mahilig an kagurangnan. Sa atubang nin bilog na banwaan, sa alituktok kan bukid nin Sinai. Asin nangyari na kanikatulong aldaw pagkaaga, nadangog an ragubnog nin mga linte asin kikilat. Nahiling ang sarong mahibog na panganuron sa ibabaw kan bukid. Dangan nadangog ang makusugon na tanog nin trumpeta. Ang bilog na banwaan na idtoon duman, tinarakigan sa takot. Dinara ni Moises ang banwaan sa pagsabat sa Diyos. Asin nagpamugtak sinda sa pamitisan kan bukid. Napatos nin aso ang bilog na bukid nin Sinai. Hulita, ang kagurangnan naghilig duman sa alitoktok siring sa kalayo. An aso nagpapaitaas siring sa aso nin orno, asin ang bilog na bukid pinagtatarakigan. An tanog kan trumpeta urog na kuminusog kan si Moises nakikiolay sa Diyos. Asin pinagsimbag siya ni Diyos sa daguldol. An kagurangnan huminilig sa alitoktok kang bukid nin Sinai, asin inapod si Moises na sumakat sa itaas kan bukid. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos, sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos, sagkod paman. Pag umawon ka kagurangnan, Diyos nin samong mga magurang. Maninigong umawon asin pagmurawayon, sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos, sagkod paman. Pag umawon ka dyan sa simbahan nin sa imong kamurawayan, maninigong umawon asin pagmurawayon, sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos, sagkod paman. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani ki Jesus ang disipulos, asin naghapot. Natataika nagtataram sa inda sa mga parabola. Sinimbag niya sinda, nasabutan nindo ang mga misteryo kan kahadean kan Dios. Alagad sinda, daininda nasasabutan. An igwa, tatawan pa, nganing urog na magkaigwa. An mayo, hahalian sagkod kan kadikit na yaon sa iya.
Kaya ako nagtataram sa inda sa mga parabola, huli ta sinda naghihiling, alagad dai nakakahiling. Naghihinanyog, alagad dai nakakadangog, asin dai nakakasabot. Sa sainda nauutob ang sinabi ni Propeta Isaías, mahinanyog man kamo, alagad dai makakasabot. Mahiling man, alagad dai makakakita. Huli ta tuminagas na ang puso kan banwaan na ini. An sa indang mga talinga, dai nakakadangog, asin piyong an mga mata. Huli ta habong makahiling, habong makadangog, habo man makasabot, saka habo magdulok sako, nganing mabulong kusinda. Alagad, paladan an sa indong mga mata, huli ta nakakahiling, asin paladanan sa indong mga talinga, huli ta nakakadangog. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na mga propeta asin mga banal ang nagmawot makahiling kan sa indong nahihiling, alagad da ininda nahiling. Makadangog kan sa indong nadadangog, alagad da ininda nadangog. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ano daw po ang itsura kan langit? I'm sure at least once na paghurup-hurupan na po nindo ini. What does heaven look like? Sabi ninda, ang langit, iyo ang pinakahalangkaw, pinakamagayon na eksperyensya kan sarong tawo. Dahil yaon duman ang kapanoan. And so for the purpose of our imagination, pwede mong isipon ang pinakagusto mo digdi sa kinakban and you multiply it with intensity, arog kaiyan ang langit. Kaya ang sarong tawong mahilig sa masiram na kakanon digdi sa kinakban, pwede niyang isipon na ang langit, sarong lugar na pano-pano nin masisiram na pagkakan, daing katapusan na pagkaon. Para sa sarong tawo na nauugma sa pagkamuot, mamuot asin mag-ako nin pagkamuot, for that person, heaven is a place of everlasting love. Pero para po sa kadaklan sa tuya, pag naiisip ta ang tataramon na heaven, langit, kadaklan na beses sa naiisip ta sarong lugar na harayo da inadudumanan. Siring po kan nadangog tadig di sa first reading, ang mahal na Diyos, hali duman sa harayong lugar na ito, dangan nagbababa, naghihilig, hali sa bukid nin Sinai, to speak with Moses and the Israelites. The description was very visual. Sabi kan first reading, kanan mahal na Diyos, nagbabahali sa langit, nag-aaso, nagdadaguldol, may kikilat, garo may typhoon, ano po, sabay sigurong bagyo, Dante sa kaimong. Igwada ang makusugon na trumpetang nadadangog. And so, in this experience, ang mga Israelita nagkatarakot, natatakigan because of this experience of a great God in granding pagpamidbid nin sarong Diyos. Para sa kadaklan sa satuya, arog po kaini ang itsura kan langit. Makatakuton, huhusgaran kita kan satuyang mga ginibo sa kinakban. Halangkaw, napapatos nin misteryo, pano-pano kan kapangyarihan kan Diyos. This is our image of heaven. As in, para sa kadaklan sa satuya, ang langit, sarong lugar na madudumanan sana, kung naging mabuot ka o marhay. Ang langit ay para sa mabait. Ang langit ay para sa mabuti. Ang sino mang hindi mabuti at mabait, ay hindi para sa langit. This is, to some extent, a correct understanding. Pero kung sagkod sa na po kita sa arog kaini,
kulang po ini. This is an incomplete understanding of the reality of heaven. Dahil sa katunayan, ang langit po, bako sa nang yaon sa harayo, kundi yaon man digdi sa kinakban. Namamatian ta na asin nai-experiensahan na ang langit digdi sa kinakban. Asin ang Diyos, bako sa napong yaon duman sa halangkaw, kundi yaon man digdi sa kinakban. And so, if in the Old Testament we have this experience of a spectacular and scary God, digdi sa New Testament, iba man ang pagpamidbid kan Diyos, two faces of the same God. Dahil sa bagong tipan, ang pamidbid kan Diyos, Diyos na mabuot, Diyos na mapakumbaba, Diyos na may lalawgon, and the face of God, the name of God, is Jesus. Si Jesus ang mabuot na kagurangnan, na dai nakakatakot, kagurangnan na nakikipagkapwa sa tao, nakikiibahan, nakikiistar sa kinakban na ini. Kaya ang langit, bako na sa nang harayo sa kaigtuon duman sa itaas, kundi yaon man digdi sa baba, Diyos na nakikisumaro sa satuya. And this God who embraces humanity teaches people through ordinary things. Anapudta po sa siring na pagtukdo, parabola, parables. Jesus uses ordinary daily life objects and experiences tanganing magtukdo. And some of them are our favorite stories. For example, the parable of the mustard seed. Nahali sa sadit, minadakula, aram tang totoo iyan. Many great things start with small beginnings. The parable of the prodigal son. Ining eksperyensa na minsan para kasala kita, inaako man giraray kan mga magurang. The parable of the lost sheep, na sa inot, masakit sa buton, paanong bayaan kan sarong shepherd ang 99 para sa sarong nawawara? This is difficult to understand until you are the lost sheep. And the parable of the Good Samaritan, ining may lugad, na linampasan sana kan duwang kalahi, pero itong Samaritano na bakong kalahi, iyo ang nag-ataman sa iya. We heard this 2 Sundays ago. Beautiful parables of Jesus. Manlain-lain ang mensahe, pero igwa po sindang saro sa ng tinutukdong reality. What is it? These parables are teaching us that heaven is here. Ang kalangitan, yaon na digdi sa satuya. Ang kahadean kan Diyos, yaon na digdi. Kadaklan na beses, this is a difficult concept for us. Every time that we come to Mass and we read the Bible and we hear this term, Kingdom of God, what is that? Halangkawon, hararumon, Father, da imiaram ko na nung ibig sabihon kang Kingdom of God na iyan. Simple lang po. God is King. And in His kingdom, mercy and justice reign. Asin dayta na po kaipuhan na magadango na, tanganing makaduman sa kahadean na ito. Ang Diyos, hade, digdi. Asin digdi pa sana, pinapamati niya na ang sa iyang hustisya, ang sa iyang pagkaherak. And we are citizens of that kingdom. Paano nangyari? Paano man po kaming naging syudadano o citizen kan kahadean na iyan? It happened when you were small, when you were tiny. Ang mga magurang mo, binitbit ka sa simbahan, pinabunyagan. At baptism, we became citizens of heaven. Kaya gabus po kita digdi, may dual citizenship. You are not just a citizen of this country, you are also a
at citizen of heaven, sudadano kan kalangitan. Kaya ining kinaban, bako po inian sa tuyang tunay na harong. This is not our true home. We are all just passing through. Minaagi sa na po kita. Ang tunay tang harong idtuon duman sa langit. Pero daita na po kay puhan maghalat na magadango na bago magsabuhay kan sa tuyang ikaduwang citizenship. Right here, right now, we are already being invited to live that citizenship. Kaya nga ni, nagsabi si Jesus sa Ebanghelyo ngunyan, paladanan sa indong mga mata dahil nakakahiling. Paladanan sa indong mga talinga dahil nakakadangog. Why is he saying this? Dahil may mga mata po, saka may mga talinga na piyong. May mga mata na dai nakakahiling na an kahadean uni na digdi. May mga talinga po na dai nakakadangog na an boses kan Dios uya na digdi. Iyo po ini so mga tawo na habong magtubod sa Dios. Iyo po ini so mga tawong pinapaliman-limanan ang pagbabagong buhay, saka na ako mabagong buhay. Siguro pag gurang na ako, ngunyan, ma-enjoy na ako sa pagkakasala. Iyo ini so mga tawo na kontento na sa karatan, sa panlalamang sa kapwa, sa pagmuda, sa pagpakaraot kan ibang tawo. These are the people whose hearts, whose eyes, whose ears are closed to the kingdom of God. Daininda na mamaanan, yaon na digdi, ang kahadean. Mga tugang daipo lugod kita, maginsiring sa inda. Ang tawong nabubuhay sa kahadean kan Diyos, nakikilaban sa selfishness, pagkamakasadiri. Ang tawong nabubuhay sa kahadean kan Diyos, dainan lalamang nin kapwa. Ang tawong nabubuhay sa kahadean kang Diyos, da ipigraratakan ang kapalibutan. Ngunyan, nadidipisilan kita dahil pigduhagi ta ang kapalibutan. Pero dai kita masala o makalingaw, ang pinakamagabat as in pinakamalalang bagyo na inaagihan ta po ngunyan is not atmospheric. Ang pinakamalalang bagyong inaagihan ta ngunyan is political, structural, ining salang pagpili nin leaderes. And so we want to pray for a conversion of hearts and conversion of structures. Haliputon pa noan sa tuyang memory. Madali untang malingawan na nangyari na ini. Nangyari na ini. Bakong nangyari na ini kan ondoy, half of the country was already drenched in floods. And it's 2025 now, 15 years later, have we learned our lesson? Dahil ang sudadano kan langit, tataong magsurog kan naaapi, tataong magsurog kan kapalibutan, da ipigduduhagi ang kapwa, tataong magpili kan marhay na leader, dahil igwa po ining tundag, ining political participation ta, parti ini kan moralidad kan sa tung pagkakristyano. Ang tawong nabubuhay sa kahadean kan Diyos, tataong magmangno sa pangangaipo kan kapwa, honesto, mabuot, mapagpatawad. Kaya kung may midbid ka po na tawo na siring ka ining mabuoton, mapagpatawad, pirming naggigibo kan karahayan, arog po kaiyan ng tawong nabubuhay na sa kalangitan. They are already actively living out their citizenship of heaven. Mga tugang mamibi kita sa misang ini, nalugodan sa tong mga mata, asinan sa tong mga talinga, danay na bukas. Tanganing pirmitang mamaanan, asin pirming madangog, na ang kahadean kan Diyos, uya na digdi. Ang langit, bako pong harayo sa tuya, haranihon ang langit, yaon na digdi. Yaon digdi ang Diyos, nag-iistar sa puso. Asin sabi ni Jesus sa Ebanghelyo,
palada ng mga tawong naghihinguan ng mabuhay sa langit, mantang yaon padigdi sa daga. May we live according to God's kingdom while we are still here on earth, preparing for heaven. Itinutulot niya mo ang narakasin at tinapan, na inalin siya sa Lord. Binuhay niya mayong kasagaran. Akon mo kagurangan at samuyang tulungan, tandakan samuyang magamot, sasali mo asin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuunan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles san sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaon nin mga langit nun na katukduan sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaibakan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nag-aawit. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan, palada namin ang ibig, sa ngalan kan kagurangan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaret niya mo. Ang pagkabuhay maliwat ipinapahayag, sa mundong Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, han sa mong obispo si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama, na lugod ang sa iyang kahadean magdatong. Ama Ama mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga syudadano nin langit, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, hade nin langit, hade kan kinakban. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imo, kamurayan, ikaw tinapay ning buhay. Ang sakramento iginusay,
Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog kita, mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samuyang inako ngunyan, magdara samuya sa imong kahadean, kun sain an sa imong apostol si San Judas Tadeo nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 17,888 pesos, may 65 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 5,081 pesos. Ang ikaduang collection nag-abot po sa 6,517 pesos, may 80 sentimos. Sa Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sain, dadarahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Siring man ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwan nin One Voice Part 2 dinner concert for a cause sa Oktubre 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. And proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa diocese nin Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na anonymous, 10,000 pesos, 6,000 pesos, 5,000 pesos, 2 tig 1,000, 550 pesos, 2 tig 500, 400 pesos. Hali po kayo sa St. Agnes Batch 69 and 73 San Ribo, Arlene Chavimia 900, and Janet Baldon 500. Kay Mr. and Mrs. Michael Covilla 300 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos, pati sa kasarabay ta sa live stream, sa Indo pong partisipasyon sa liturhiyang ini. Salamat man sa mga naglingkod sa misang ini na maski nagbabagyo, yaon ta, nganing paglingkudan ang Santa Misa. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mabuhay susog sa kahadean kan Dios. Salamat sa Diyos.